Metajen, ngintip cewek. Aduh, cara ci. Hobi. Seneng. Tawang ci seneng. Iya. Rejang rentengnya di balai banjar jam kuda latihan? Jam 3. No, di wantilan puri nih. Oh, di puri Senyan Jaro tuh jam 3. Jam 3 latihan. Oh. Ida jam 2 itu. Wah, aduh, Agung, dan ngoyong, ngoyong. Udah ajak ke Mutajen, balih rejang renteng latihan. Nah, pilih senang nih. Coba kembalian nih. Lén nepokin cewek musim kegugu. Jadi gini, iya, iya, itu kan seneng nih. Jadi mau kolam ya tanginin sing ya mau tangi, siang sing mau tangi, ya apa aja tanginin sing mau tangi, pokoknya gamelan rejang renteng, ya mau kemplas. Nah, oh. Itu kalau main gunung aja. Wagung nih. Tawang, wagung. Kan udah situ Bang Umul itu. Ledangan para kami gini tuh. Ewa, mungkin mereka uyun-uyunan dia tuh bisa ngigel. Lihat kesemutan. Wah, pindah kalender kene. Hai. Apa ora? Badah, beli, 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 beli. Ini ngatur pada cocok. Aduh, otak, otak. Sing ingetan bongol kanan. Ora yang nenak sing ninggal ne mati sik. Kok mati? Oh, wah. Wah, yang bener ngomong tuh uling ditu ngomong. Manajer. Uling ditu. Oh. Oh, oh, oh. Gigi saya ngebuakin. Kagak bekas ya. Jangan menadang paras tadi kita. Ya, ada di kira dulu. Ah. Kira dulu. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat. Ngomong, nak ngomong, nak ngomong. Bengomong lagi. Apa nih kita maksa kan ke sini? Kadang cing. Oh, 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 kadang. Hah? Udah ini, udah ini. Cara main celeng di sana. Jasiran. Aduh, nomor tangi. Tapi kasih lah. Ayo dong, tangi. Apa udah ini siram di Abian Center? Gue Abian Center. Abian Center. No, ya, aduh. Duk, duk. Mau pincar, mau ngibuk. Kan ya ada bumi mau pincar. Malah ngerti ada nih. Nggih. Nah, dong orang Dwagung. Nah. Mana itu? Gong D. Oh, Gong D. Gong D Agus. Aduh, Gong D Agus. Hah? Gong D Agus. Gong D Agus. Gong, Gong ditu, cing. Ditu bila cing lengah, gitu. Kan disegar-segar lengah. Apa ora ayo? Matur wau pada kaya topo. Ratu Gong D Agus. Nah, Gong D Agus, tawang. Tapi ya, artinya tawang. Napi tu? Agus. Agus. Agak gundul sedikit. Awak Agus. Agus. Awakné madan Agus Topok. Nah, Agus. Agus agak gundul sanget. Oke, kemau. Eh, baik, gedé, gedé. Memang ke dalam puri ya, jak di sini. Apa orang? Apa orang? Dan kali mangkuk puri, ya, kan? Untung sing ninggal. Ayo, carané. Hah? Yang ukuran yang jelek-jelek, di kanan. Ada dulu ini. Pasti tinggal, tinggal, ali-ali, ali-ali. Ini, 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 ini. Ini. Mesti karena kan belum rekak gitu. Aku ngomong ci tunggal-tunggal, ci ganti kedék. Aku kok kedék. Ya, kalau kedék itu, yo. Don, buron-buron. Tuh, Gung Deakus, bagus. Bagus, bagus. Ada, ada tidak orang bagus. Oh, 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 ya. Gigi saya. Aduh, pada ngapa? Ajan sun, lah. Sun yang inggal mah kepek dengan yang ini. Dan, dan. Pang cara iya nak polos, ya sing taén ngomong apa ya? Pang cara iya nak, tidak betul kan? Ya, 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 betul kan? Kalau tidak betul. Padahal panang cara topok, malah ya sing taén di sini. Dulu hidupnya, Gung. Karena lu tadi mau dari buah, kan? Wakil aja dong. Ini orang ngedain foto dulu. Masih di nggak ada. Oh, kalau kita cek dia ngomong bercanda. Ngomong macam bendan ci, bendan, bendan ci amun cang aja itu. Nggih. Gua ci ngelah kumpi, mana tawang ci asane. Kere bangke nasi. Oh, bat-bat nasi. Apa ya? Kalau ngasih ci anu mendaftar ibu ke muka ke Munduk Dawa. Udah ke Munduk Dawa mendaftar tuh. Kalau mau kan mau kere ngeseksek, enggak daftar ibu, persen tangro itu. Menantu ya mendaftar, mana mau kan ngeseksek. Hah? Ibaratnya kan beliau. Ya, apa lagi? Apa lagi tadi? Oh ya, oh ya. Ini, ini macam lah. Saja, jadi ci saja. Ini, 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 ini macam yang bang ada nama polos. Yo, kan macam polos. Aduh, Dodong. Iya, iya, iya. Ya, biar ibu jam dulu sini. Tumben, tumben ya bisa munyi. Tumben ya. Oleh munyi aja, aja tengah lagi bani. Pasti, pasti, pasti lah yang ngomong jaya kau. Ya. Dan ngénten tu. Aja. Dan purun di tiang matur nyejelek. Apa sing bani yang ngeradu jog ragat buku kan dulu. Aja. Yén suba kéné parekné sing buku. Kan tu. Oh, jadi iya sing pesu petel ya, kok. Itu bener. Aduh, mau menyanyi nih, sila genti nih, Al. Kan, hitungan aja kayak satu, gue sing ngerti. Yén aja ngomong, gue sing ngerti. Ya, jadi kita ini jaga turutan. Kok, 22 aku perlu gini, kemudian aku udah diparahkan, ya, jadi tiga ini oke. Oke, dok, balik. Pakai ini, apa jadi? Oh, ya. Kok, hah? Balik hidup, ya, kan? Gue sing ngomong sih. Tapi, tapi, Ajak gua dini, ajak gua. Sing man gajah nyan ajangnya. Tapi duh. Kéné. Nggih. Kéné, itu. Apa kéné? Belen ya, nih. Oh, itu dong, iya. Belen ya, sing ada. Kenapa itu? Belen ya, nih. Sing ada nah, itu tuh. Wah, pardon. Belen buri. Ada belen yang mana? Belen yang mana? Kalau ada. Benten api. Mana sih? Nah. Nah. Benar, nah. Iya. Nah, belen yang mana? Iya. Ayo, nih, jam, nah. Nih, lah, awak sing matur ning Jero Agung. Ayo, ini, Ratu Dwagung. Terus, terus medal. Kemudian tu. Risampuné Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin, tur ngadeg niki ring ajeng, napi menawi wénten baos terus-terus. Nikain para kadué maka kalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Wéh, luir kadi Sang Hyang Indra Jalantara. Iwati. Baik, parekan Pak Guru. Guru di dia. Ya. Topok lawan Guru. Sing di dia. Tan mari ledang kayun kula. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti Santi Dita. Segilik sebelum sembahyang aku. Tuh mawinan. Nanti nolih. Tapi tuan di Parhyangan. Wangunan bidang kayangan. Kayangan tiga. Panti dadi kejang suba sregep. Ini semula sangkané pengobatan panjak gelah. Inggih. Subatin panjak ledang, Ratu. Tresna asih nyambung, Ratu. Lan dados pasangan. Bang, nggih, saudara, Ratu. Panggerak rasa budaya. Napi dia? Yén biasané dia dapat parekan sing taén sih di waktu parekan bulan. Napi yang bisa sih matur? Wah, matur nih benar-benar nih. Inggih. Dan kita kayak bulan. Iku mawinan Ratu senang. Cira sané ngajah di dia. Kan sangkané malu Cokor Déwa. Ratu nulis sastra manten. Kados mangkin, kados mategil trunan Ratu ngerah-ngerah rabi. Men kena gini. Rehan ada ragone. Rehan rabi. Gigit. Pengaturan teori, apa teori? Dia salah tampi nah. Iya, Tu. Kelah lok melajahan. Patut melok. Nah. Pelajahan anggo sapunika. Ini nawang manik kuan kelah madeg nah. Patut. Gegelaran sang antara. Ini nama? Menapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prabiteng Prabu. Lima. Lelima, Dul. Aji Danurdara. Ada kabaos aji peperangan. Numpang sregep nyangkul. Sregep. Nah. Lantas, nah, biar buat petakon gitu, Mas. Iya, Dul. Aku mawinan gelas sing anet rabi kaya kuning. Nggih, sing masalah. Napi, Dul? Setonen gelas raker nepukin metemu aja. Ané ada di pian gelas. Boleh nyempena, boleh. Nah, aduh, itu air pesan. Cek itu. Iseng lah, mesti tinggal jam cek sing ada. Sampai jam. Nyata harus lana. Iko janji di Ratu ni Panomaya dia tu yang sampai pagi. Nanti tepuk tangan lo. Ada di pian lah. Di kalau di lah kalau pian. Hehe. Ya, dari jatah. Bunyi. Apa nagih? Ada yang berani apa? Wau, ring kita ring taman di dia ni kau nagih. Terus mikir aduh. Halo, Lur. Weh, ini pahit, ini pahit. Weh, weh. Jegég. Sok gitu. Sakti né. Adéngan. Cai di terung air uluk mati. Terus. Wah, amun main céléng aja. Bagaimana tuh kayu tangkil? Ya. Wih. Biasa, tapi. Masang KB, masang KB. Pirang sing nyebut? Masang KB. Berapa dah? Pasang KB. KB Bali empat anak. Pasang KB. Pasang KB. Pasang pamit lugra. Nah, jadi saya mau kita bangun. Bangunan, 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 bangunan. Tadi, bangunan. Tadi kéwasan ini gitu, nah. Oké, kita pasang beras. Masuk, masuk, masuk. Masuk. Aduh, aduh, belih, aduh, belih, belih. Belih, aduh, aduh. Kanan dan kiri. Oh, sak aja lah. Niki raos niki. Ternyata betul. Itu ratu lali itu, ratu. Ampun, pikiran aja. Ampun, ampun. Ampun. Ini maksudnya. Mau sampai bisa. Jangan mau bawa saya. Koné nih, nah. Kéngkén nih. Jadi, I Déwa Putra Jagat. Sareng beli. Bener. Kayuné jagat duéné. Ing maning yén dadi dih. Suwé ngepung tajen. Selegange Déwa mlajah mapan sastrané pinaka sipuluh nglanturang swadarman kawibagan. Nah, patut adu, adu masemeton sareng kalih. Sang tajen tu. Déwa masih kéto. Ngelah pamrajan, mabakti nak kapah-kapah. Sing saja dadi pamrajan. Oh, dadi panggih Beli Agung. Tan panggih tiang sesai tiang mabakti. Masih coba menang matajen. Sing dadi Déwa. Lunas isian jagat sedaging. Tajen kebleh tu. Lunas jagat di pang slamet ini. Ah, sedaging jagat, gitu. Nomor bener. Pang slamet bumi tiang kadung baka gitu. Dan pang slamet. Ajang, ajang. Ojo makejang. Ya kadung baka ya. Udah. Paling sing pete, sing ten pete. Ibu sing ngomong beli. Beli. Apa itu? Sakan syarat beli naukin Déwa, iya, tangkilin buat para beto. Saya wangi ada. Tapi wénten baos niki syaratan. Nah, nanti ya terjadi ada kalau tidak. Beli sing ingat. Tapi Iraga kada menyambut jak dulu. Ada tiga masa mentok. Nggih. Lian paling dhuwur né alitan beli tadi. Ya, tiang empat tengah. Awéna mau pesen gong di Agus. Adén tiangan kan ampun merapian. Né bener sana rautan tiang. Pas bulan hitung dina, ya ini tilam kulis nian. Tukang jani sing ada, kan? Tukang Paman Agung sing ada atur aku. Wénten pesantren. Ampun, ampun, ya, makerap kami aja yang itu. Nah, iku boten unik. Wénten pabesane Yadi. Napi lho? Beli, benten tiang budal-budal. Bakta nyén pangamun tiangé wadah gitu, wadah kebon gitu, osok asok. Oh, yes. Oh, iya. Kalian. Oh. Kalian itu. Oh, Jadi dia ingat. Nggih. Baik, Yadi sing apa-apa, kemana dalang? Dia niku manu. Nggih, nggih, dalang, ada yang dalang. Ampun ya, kerap kali ya. Iya. Ada yang menang. Terus saya, saya apa main? Nasi moné kan. Wah, yang sama nitip moné kan. Wah. Ula-ula, ula-ula. Cek foto, bisa kena. Dadi sangsaya kayun gelah. Adiné penyasekan. Ula-ula nanya liu apa nah? Ya, gimana rek sing sok? Bandu. Apa? Bandu. Idang dan turun yang ninggal dan aku kayak ini nawang ki pelih nyemak nih. Beda. Periksa dulu. Periksa. Habisin deh tuh. Ngomong dong, ada tuh tugas gelah nah, ini penganggo di adi kejang tuh. Daging itu. Nah. Siung dan telepet temuyukan yang sampai ke kulit tukang. Itu buka leh. Ada periksa dulu, patut sakitan sapunika. Oh, kalau periksa? Nggih. Apa sih, Kak? Weh, ijo kunci ini. Weh, wah, wah, wah. Weh. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting naik. Aduh, sama tukang. Aduh. Tadi nganggo gitu nih. Rok, pasti. Arin Ratu ini dumasang Ratu kene masih CO menyamar nih. Ya, dan lah nang gedé. Meniki adi. Ini sing dados nang enu. Rok penyeruane nek pembanci main. Adi periksa ben aku ya. Wih. Adi gedé kene nih. Mana nih? Apa? Apa ada itu? Penyablokan. Aduh, aduh. Lu madan BH. Coba ki. Ini baju kecil dadane nih. Baju kecil ya. Oh, kutang. Baju kutang. Lain nganggon baru pas. Oi. Eh, jangan gitu. Eh, sila, anu nih, Adi, cuma sambil lihat dulu. Oke, oke, boleh, bos. Jadi, nyemak sini. Iwang, nyemak, jalan itu. Iya, iya, tolong, Pak. Iya, sama-sama jalan. Iya, iya. Sama-sama jalan, Pak. Boleh, dulu. Mriki, Bu. Mriki. Mriki. Ayo, titiang Ratu Déwagung. Ini Mimin Ratu. Tuas bakti kasnan gelah. Marekan bakti nasi. Man yén iluh, bakti kén gelah pesing. Ratu Déwagung. Dahating suksma yukti titiang. Réni sampun ledang parama cokor ida. Rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwagung. Ledangan, druéning sareng, Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwagung. Inggih. Pangabakti lho. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwagung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwagung. Sing mara bakti di raos lho. Yén saja lo bakti kapining gelah. Jani yén bakti lo emang kapining gelah. Mapan gelah dah karengal madeg nanti di bumi. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, lo nyak dadi rabi gelah. Dados rabi. Rabi gelah, nyanyi gelah, ritatkala kadampingan antuk Nareswari. Kémaon Ratu Déwagung. Iki. Sampunang Palungguh Cokor Déwa bes baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tunduk parilaksanan titiang. Yéning sané mangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsan titiang raris mrika ka puri. Muring Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panumbawan puri Palungguh Cokor Déwa, sanak becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwagung. Sing sandang luh sumrantaya. Gelah suba sumeken, maan raos ajak mémén luwih. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san atur mémén luwih kén gelah. Jani pamekas lu, nyak ngiringang gelah besi. Ratu Déwagung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapung watu. Ati kudiang kéngkén, no? Apa to, apa to? Mungkin nasib beli adané jani. Hah? Ngomongké kéngkén. Saja saja mungkin kéngkén, mungkin dia ada beli. Iya, sih, nak. Masih itu nyaman, ya kan? Oh. Iya, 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 iya. Benar. Yang sini pasti masih. Oh, segan. Aduh, segan. Oke, ada lagi ngiring, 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 ngiring. Ini dia. Iki, iki, perempuan ini, kok. Paman, Ci. Yuliu ada dong né. Tidak nganté. Hah? Tidak nganté. Nganté. Ngalih kuasa naik malu. Ngalih kuasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magano. Lutung magano. Bojog munggah. Bojog munggah. Wah, jeneng ki cara bojog. Berwadang. Pas kula matur sisip tiang Ratu. Nah, yang jani. Ini loh. Oh, ini pada. Inggih, titiang. Mirib nu jada-jada kena ilo lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Nang ngorén ilo. Luh Sekar Wangi, sotaning kawau ada. Kéto ja pakayunan Idané. Iringan. Mémé sing mapisalah. Yén suba Déwa cening ngiringan, mémé nak ledu tenang. Kéwala pangidih mémé marep kapining luh. Da pesan yén nengah dini, abon luh buka puri. Pangwit sing sakaning parilaksanan luh kangin kau. Rered wibawan puriné. Sing sandang luh. Apa buin ilo muwit ulin dini di désa. Tumén tangkil ka puri. Nah, nah, cai matur jati. Ya, ya. Kapining gelah. Mirib kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh, yén suba marabi ngajin gelah. Akéh pisan panyeroan. Wéh, da ja besik, da ja lelima, ja satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, Kén, tenang, Kén. Nah, yén kéto suksma mémé. Yén kéto. Mé. Suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih mémé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Dwagung Putra suba masang buka kéto, Mé. Kéwala, mémé, melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Ya, pamekas, mémé. Sapunapi nggih, kéngkén niki? Sing, mémé ajak kena raos. Sing cuman, ilo pianak mémé jani lakar ajak ka puri. Rahina mangkin. Oh, nggih, pamekas. Dados. Ilo. Ayo, nyebeyangan, ya niki sampun wengi niki. Mapan suba panumaya, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sapunika. Oh, jadi. Tiang, tiang, tiang Ratu. Mémé, Ilo, ya pada ngomongké, ini tak dalam gelah mekerah kabeh, tangkil saja ke purian. Makanya tiang tangkil. Adil lo, adil, adil. Ratu. Ada. Ah, beli penyanggra. Sampun wénten banget nalar pinunas titiang. Oh, iya apa? Duaning titiang tuitang sayang titiang ring ibu titiang. Mangdané jati-jati nyen kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu. Pasti. Sapunapi gahiku dados rabi ring puri. Mangda ledang Palungguh Cokor Déwa subarna meniki mbok titiang ini. Lan Bekas mbok. Untuk beli pereraosan aja. Mbok anu nonton ini. Dalem jani iki tepukné. Napi sujatiné? Rasa baat pesan keneh tiang iki. Bakal mapasahan kelawan yang kawan. Sakéwala. Tiang menes mirip hubungan Ida Sang Hyang Pamungkas. Suba jatuh karman mungkin diri Ida Bagus. Kéwala belang-belang yén mbok di kuning aturang ayah. Loh, suksma pesan yén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini yén jang tiang yén Luh legang Luhé ngajak tiang. Kéwala Luh melah-melah yén masih di pondok Luh. Sing nyandang Luh sing saya. Melah aku sanya ni pesan yén tiang ini di pondok ngajak ini. Napi? Jani gelah lakar tinggal pondok ini. Durusang, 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 Ratu Agung. Ya oleh kéné. Ingat kan, pepesen gelah bin sepuh. Nalikan kala panamaya padéwasan gelah makeran kami, tangkil saja ke puri. Sampun, Titiang, titiang lo kelawan bulan, dan tukang sapu tak payung. Nah, kita main. Lah, lah, kan. Kayaknya kayak makerab kami, baru yang kau tangkil. Lu hidup gak ikut nyeneng. Nah. Nih, rasa sepet keneh tiang ini. Jani suba mandalah di mau utama di melah.